Hi, is Mr. Shine. Tá mé mar cónaí I lár an bhaile mhór. Tá sé site chus na hawan. Tá mé mar cónaí I Jack scuite. Tá lá an siopaí ann, siopaí bróg, siopaí gróséire agus siopaí nuachtáin. Comáile sin tá lá an tithe tarna ann freisin. Tá lá an áisina do dhaoine óga, mar hampla tá chlubaging do Gaelgory, agus téim mise ann agus bíam ag immert, ledóig, snooker agus kisfel. Agus comáile sin bíon disco ann gach ile sahran. Is bra lom an áit seo, mar tá lá an chairde agam chaithí mé rá. Hi, páric an seo haríis. Tá mise mar cónaí I lár na carrach, agus is ionach an áit é. Tá go leor áisin agam, tá a lán siopaí timpeall, tá pictorial, tá scoileanna, tá tithe tarna, agus tá ospidéal se, tá ospidéal I Naca Láva. Is brail an bheith in a cónaí sa chathair, agus tá mé mar cónaí I stáit tíochta se, agus óireanta bíonn sé ledránach ach de go ná bíonn an spórt agin. Tá gach duine an seo anna chairdeúil lena chéile, agus bíonn rudaí le déanamh agin cosúil le tailmíad amach ag siúil timpeall na cathrach, ag fécinn ar na siopaí agus rudaí mar sin. Hoi, is mise lémo agus tá mise I mar cónaí I lár na carrach se, I lár na carrach. Yeah, tá mé mar cónaí I Nárasán, yeah, agus tá lán siopaí sa chathair, tá siopa éidig, siopaí bróg, siopaí putagéire se, agus siopaí crua airí, yeah, tá, agus tá ardófig an fris down freisin, tá éochlan, tá lán rudaí ann, yeah, tá, agus bíonn disco siúil sa club, ag an deire seachtainna se, agus téim an sin le mar chairde go léir, agus bíonn crack agin an sin, yeah, agus tá caint school in Eckling, agus tá trí bhún school se, agus gábhain school sa counter. So sin é tá rágum, so feicim mé sibh níos daoine slá. Hi, go dé mar atá sibh. Max an seo. Tá Jack gá stór le scuite aginne. Tá Jack site in aice na farige. Tá aon seomra dégan ar Jack an gréadfáid sin. Is é an cistinn an seomra bia agus an seomra site agus tá cara seomra lappa. Is fá lamsa má seomra héin, mar tá mar cuid rudaí go léir is stigeann. I mar seomra tá telefís agus tá labba dúbalta agam. Sha díomh is mise jebo, sha. Tá mise I mar cónaí a shrad bhaile beag, sha. Tá sé site in aice leis an bharige, sha. Agus tá sé site in aice leis na sléifte go léir, sha. Tá sé anmhiog ar fad, ag tá na daoine gardúil, réictíim go malo, sha. Tá náit anaíos ar fad. Is bhéidir a dul ag siúils na sléifte agus is maile mé sin a dhéanamh, sha, ag an deire seachtainna, sha. Tá an tapmas bhéir go híntach, ní léon gabhfaí sin. Tá an déar glan agus sláintúil, sha. Ok, tá mise gríicna níos caiim mé imacht. Slán. Seo halí dí an seo man. Díomh go léir. Yeah, tá mise mar cónaí in Nárasán man.
Nílach siomar a bhain nach is goma. Tá mé sunna sásta an diggin tú. Sia man. Cewríam le ma bhuathair sa Jack. Inis is a ríis, sia man. Tá Guardian os cór an tí agin. Agus is mailam bheith gubar sa Guardian sia. Nis na blondie an diggin tú Aha. All right man. Yeah, buinan am fair and it is a ríis freshen sia. Okay man. Yeah, ní mission na gréire de ma bhuathair sia man. Agus bí meg ní an nuair lá leis an bhfuilús glantar man. Sia man. Is mailam bheith géisteach leis an geol freshen. Annie G! Cá bhfuil tú? Tá sios an seanis! Caint tú mar bhaile dhéanamh? Well man, caiimi sé dulan is seo tá ma bhuathair hís an sin agus tá sí glorig mé. Annie G! Come on, press it! Okay, tá mé teach do bhá. Seo. Leabhar amach. Bí a caint. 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 Seo. Smis a T-Rex. T-Rex. Osaurus. Is dub me. Tá me cónaí ina stáit a héachta. Tá má dheamra hain agam. Seo. Tá lán áisina. Siopí. Olbharige. Teachtarna. Siop a grás airde. Siop a búist airde. Tá lán chairde agam. Is málam an áit. Tá cuman liú casca é leann. Bí me gimmart pell lá. Leabhar amach. Bí a caint. Leabhar amach. Bí a caint. Leabhar amach. Bí a caint.